Bravo, detto. Ciui kvartaloj havas sian propran lageton. Kaj Hanojo estas disbombiĝanta. Ni fakte hieraŭ la 30 de aprilo estas la festtago de Vjetnamoj, ĉar ni festas la sendependiĝon de Vjetnamio antaŭ kvardekta jaroj. Finfine usonanoj la lasta milito finiĝis en Vjetnamio kaj ni havis sendependiĝon kaj ekde tiam Vjetnamio de tre malriĉa lando, post milito ni havis nenion, sed dum kvardek jaroj ni multe ŝanĝiĝis kaj la vidas ke multaj ne multaj sed kelkaj tre altaj konstruaĵoj kaj miksitaj kun malaltaj domoj. Tamen la brila strukturo ne estas sistema kiel en Eŭropo. Estas ege terura, malorda. La vojo ne estas tien, sed vojo estas tien. Kaj mi fakte loĝas en Hanojo dum ok jaroj. Mi ne povas memori vojon, ĉar ĝi estas tiom komplika afero. Kaj nun mi montros al vi kelkaj bildoj pri vizitindaĵoj en Hanojo. Tio estas la maŭzoleo de onklo Ho. Ho Chi Minh, la gravulo de Vjetnamio, kiuj helpas ni, kiuj denaske estas tre havas grandan amon kun Vjetnamio, vidas la landon vivi en milito, fremdulo estas en nia lando, kaj li ekde la deknaŭa forlasis Vjetnamion. Li pensas ke li devas iri al la eksterlandoj por vidi kien ili regas ilian landon, kien estas sistemo por trovi vojon por helpi Vjetnamion. Do li venis al Ĉinio, Francio, Anglujo, Usono, Kutopo, Rusio, kaj pro tio li scipovas paroli multaj lingvoj dum lia vojaĝo por trovi kio estas vojo por Vjetnamio. Kaj li ankaŭ konas Esperanton. Jes, kaj ĝuste tiam li legis la dokumento de Lenin kaj li pensas ke estas tiel vojo kaj li devas sekvi tiun vojon. Do alia estas la templo de literaturo, ĝi estas la unua universitato de Vjetnamio. Kaj nun ne plu estas universitato, estas nur vidindaĵo. Kaj se vi havus sanĉon veni al Vjetnamio, mi pretus akompani vin viziti ĝi, ne estas tiom ĉarma. Kaj alia lago en centro de Hanojo. Tiu libro estas por ili faras ĝin por festi la minjara de la urbo. Kaj la nacia floro de Vjetnamio estas lotuso. Kaj ĉi tie estas la suda lando kaj multaj de tra Vjetnamio vi povas vidi la multaj lotuso. Tio estas nacia floro. Kaj alia arbo grava por Vjetnamio estas la bambuo. Ni uzas bambuon por fari preskaŭ ĉion. Pluvas dia la no pluvas nigre. Pri vetero mi klarigos poste. Do, ni uzas bambuon por fari seĝon, tablon, bastoneston por fari ĉiuj mebloj en la domo. Kaj dum historio ni uzas la bambuon por fari milikiloj. Kontraŭ batali potulo. Kaj en ĉiuj vilaĝoj en Vjetnamio estas tiu bambuo por ĉirkaŭ la vilaĝo. Ĉirkaŭ vilaĝo estas tiuj kaj en ĉiuj bambuo. Kaj nun alia karakterizo de Hanojo estas ke en ĉiuj monatoj estas multaj diferencaj floroj kaj estas virinoj aŭ viroj kiuj per biciklo portas floroj por vendi sur la strato. Tio
ne intense, sed donas rebelan vidon por la urbo. Vi povas vidi, Lotuso, ili vendas ne en vendejo, sed ili vendas vera biciklo kaj iras de tiu loko al tiu loko kaj tie estas tiom bela vidi tiuj aferoj. Kaj havas jaroj savas havi freŝan floron en hejmo. Do ili ofte aĉetas kaj ŝanĝas laŭ sezonoj. Estas kelkaj. Nu, pri manĝaĵoj. Do mi donas nur ĉefaj punktoj pri mia urbo. Do tio estas fa. Estas fama nusto nudelo. Ĝi povas fari kun kokaĵo aŭ bovaĵo kaj aliaj. Estas tiom komplika afero por fari ĝin, ĉefe por la supo por fari tion nudelon kaj ankaŭ aliaj. Tio estas tipaj. Do per vortoj mi certe ne povas montri al vi kian guston aŭ kiom bongusta ĝi estas, sed mi certigas al vi, ke en Vilnio havas tre bongustan manĝaĵojn kaj kompreneble malmultekostajn. Do estas tiu tipa. Ĉiuj regionoj havas aliaj manĝaĵoj kaj eĉ mi ne konas ĉion. Mi loĝas en Hanojo kaj mi povas trovi la manĝejon pri la manĝo de suda lando de do en Vjetnamio havas kvindek kvar etnoj pardonu kvindek kvar provincoj kaj pro tio en Hanojo mi ankaŭ havas preskaŭ kvindek restoracioj pri manĝaĵoj de tiuj urboj kaj mi eĉ mi estas Vjetnamo kaj dum ok jaroj loĝas en Hanojo, mi ne finis por trovi ĉion kaj do alie estas pri trafiko. Diras ĉu ne tio estas tiom kiel diri nia en Hanojo estas dek milionoj da homoj da loĝantoj en Hanojo. Tio ne temas pri grandega urbo, temas pri ke multaj homoj estas en malgranda urbo. Do homoj loĝas en malgrandaj loĝejoj kaj trafiko estas terure, ĉar ĉiam estas multe da homoj sur vojo kaj tio estas normala en la vojo du direkto. Ni mesas ĉion, estas aŭto, buso, motociklo aŭ biciklo, ĉio estas en la sama vojo. Kaj vi povas esti surprizita pri tio, se por mi tio estas tre normala kaj tio ne estas plej terura. Kaj mi konas, mi diras tion ĉiutage, kiam vi estis en Vjetnamio, do vidu tion. Do facile, se vi venas en Vjetnamio, vi iras al la strato kaj facile havi la saman foton. Kaj do pri la tiuj aferoj ofte okazas en Hanojo kiam bluvo. La akvo ne povas rapide trapasi kaj estas kiel en lago. Kaj tio estas fakte apud mia antaŭa laborejo. Kaj tio estas drato, elektronika drato. Estas normala afero. Ĉi tie mi ne scias, eble estas subtere, ĉu ne? Subtere, sed en Vjetnamio estas ne. Mi havas la kolon kaj tion kaj estas tiom danĝera. Kaj vidu. Jes. Estas tio. Kaj pri bazaroj. Kiel diri, en Vjetnamio ni havas supermerkado, do homoj venas por aĉeti, kaj ankaŭ ni havas bazaroj ekstere. Kaj aŭ en mallarĝaj stratoj homoj vendas aferojn. Vi vidas fruktojn, povas aĉeti la iujn meblojn aŭ vestaĵojn aŭ viandojn surstrate kaj tuj antaŭ la domo. Estas tio multaj
en Hà Nội và Sài Gòn. Homoi ofte tien acheta cha ve esas pli facile. Kai ili venas al ilia de ina domo en la kvartalo tuj povas aĉeti aferojn. Do ili ne tre preferas iri al supermerkado. Kai por tiuj aferoj ĉefe multaj venas de Ĉinio. Kai estas malbona afero ke por ni ne scias ĉi mi pardon petas al Lisa sia de Ĉinio ĉi tie sed mi ne scias laŭ opinio de Vietnamo kai kun kio mi scias do Ĉino uzas multaj da ne medikamentoj sed kemiaj aferoj por protekti fruktoj kaj legomoj aŭ viando por ke ĝi restu longe kaj pro tio estas malbona por sano. Do por Vietnamo ni devas tiam forsi ĉu estas de Ĉinio aŭ ne. Do ni tre stimas aĉeti aferon de Ĉinio, sed simple estas tro multe kaj eĉ ni ne scias ĉu estas tie Ĉina aŭ ne. Tio diras ke ne ne estas Ĉina tio de tiu regiono, de tiu regiono, sed fakte ne. Kaj en la sistemo por kontroli priman ingredienco fruktoj en Vietnamo ne estas bone kaj estas kelkaj tre bedaŭrindaj aferoj ke homoj mortis pro tiaj aferoj. Jes, kaj estas pri la vivo kaj kutimo. Vi diras ke tio estas granda teatrejo en Hanojo kaj dumvespere tio en junuloj ne ŝatas esti hejme. Junuloj ŝatas iri ekstere. Nun vi estas en Mujera, vi havas ĉirkaŭ 30 gradoj kaj vi sentas varma kaj vi volas resti hejme, sed en Vietnamio dum somero vi havas eble 40 gradoj kaj esti en hejme eĉ pli varmas ol ekstere, kiam en vespero estas ventoj. Do junuloj ŝatas iri ekstere kaj ili venas al tiuj publikaj lokoj kiel tie sidi babili kaj ili havas tion. Se gestoj kaj trinki tion. Tio estas sunfloro semoj kaj tio estas citrona teo. Verda teo, verda ĉi tie signifas ke ni uzas la preskaŭ la freŝaj folioj de teo. Ĉi tie vi diras verda teo estas tiom seka teo, sed en Vietnamio ni havas la arbon teon arbon, do ni uzas rekte la freŝaj folioj por havi teon kaj poste ili miksas iom kun citrono kaj sukero kaj kun grasaĵo. Do estas bona por somero. Do tio estas tipa kaj nun dum iam festoj oni venigas stratoj estas tie kaj nun estas la tipa vietnama tradicia vestaĵo. Tra historio ni ŝanĝis kelkaj tipoj de vestaĵoj, sed ĝis nun ĝi estas la plej konata kaj oficiala tradicia vestaĵo. Do en la foto estas tiu junulino, estas tio malloka kaj en multaj lernejoj en Vietnamio la lernantinoj en gimnazio devas surhavi tion en lernejo. Sed estas tipa blanka, ne estas tiu kolora. Kaj nun ili ankaŭ beligas per aliaj aferoj, ekzemple tio ne estas tiom longa, sed nur tio aŭ tio ne estas tiel kiel ni. Sed estas tiom tio aŭ estas pli alloga. Sed estas aliaj tipoj, sed tio estas tradicia. Kaj nun kiel antaŭe mi jam prezentis, ke nu, tio mi havis dum kelkaj jaroj kaj nun ĝi ne plu taŭgas, ĉar mi maldikiĝas, sed antaŭe ĝi estas farata laŭ mia korpo tre strikte. Do ili diras ke tiu vestaĵo kovras ĉion, sed kaŝas nenion, ĉar ĝi estas tre laŭkurba. Do por fino pri Vietnamio mi rakontas iomete pri vetero. Vietnamio estas tiom longa laŭ la geografio, estas tiom longa lando tra norda ĝi la sudo, estas tiom diferenca vetero
En Norda mi loĝis, venis de Norda Vilnio, ni havas kvar sezonoj. Printempo, somero, aŭtuno kaj vintro. Sed en suda lando ĉiam estas varmo. En suda Vilnio estas simile kiel Tajlando, kiel Kamboĝo kaj Indonezio. Ĉiam estas varma. Ili havas nur du sezonoj. Bluma kaj seka sezono, dum somero kaj bluma kaj varma. Kiam vi iras al strade, vi subite havas pluvon, kaj eĉ kiam vi ankoraŭ ne sukcesas elpreni la bluvestaĵon por vivi, la bluvo jam ĉesis. Estas tiel hazarda kaj ĝi povas okazi kelkajfoje dumtage. Kaj sed ĉiam varma. Kaj eble ankaŭ brobetero, la homoj havas karakteron pli fermaj, pli malfermaj kaj pli afablaj ol en Norda tien de mia veno. Kaj ni havas kvar sezonoj, sed somero serde estas tre varma, sed dum vintro ne ĝi estas alia malvarmo. Kvankam la temperaturo estas ĉirkaŭ la plej minimuma estas 4 gradoj. Sed kaj ni neniam havis neĝon. Ni neniam havis neĝon. Unuafoje en mia vivo, kiam mi vidis neĝon, estas ĉijare en vintro, kiam mi venis al Norvegio. Sed antaŭ ĝi neniam povis vidi ĝin. Sed estas tiom alia malvarmo, estas tiom. Mi sentas ke miaj ostoj povas rompiĝi pro malvarmo, ĉar estas tiom humida, malvarmo kun humido kaj estas tiom terure. Kaj eĉ nun se dum somero ankaŭ estas humida, ke povas vidi la akvon falas sur la muro. Ne estas tiom bona kaj seka vetero aero kiel ĉi tie. Do tio estas kelkaj ĉefaj punktoj pri Vilnio, trafiko, manĝoj, veteroj kaj kutimoj, kaj nun mi prezentos iom al vi pri la movado de junuloj en Vilnio. Do en 2016 fondiĝis la VEJO, Vietnama Esperantista Junulara Organizo, kaj 2016 kaj tuj poste ĝi iĝis la oficia, pardonu min, fondiĝis antaŭ pli frue, sed en 2017 mi aliĝis al tio. Estas landa sesio de tio, tuj la Monda Junulara Esperanto Organizo. Kaj en 2017 mi invitis la unuan iĝon Internacia Junulara Kongreso al Vilnio. Kaj post tiam multaj da junuloj lernis kaj partoprenis kaj helpis kongreson. Ses po kongreso ĉiuj foriris kaj malaperis, do vos kvin jaro poste. Uko okazis en Hanojo, kaj multaj kursoj okazis, kaj mi kun mia amikino nepo, eble iu konas sin per Facebook, mi gvidis kurson por komencantoj en universitato dum du jaroj. Kaj dum du jaroj estas pli ol 300 junuloj, kiuj partoprenis. Tamen poste resti en la fino estas nur kelkaj dekoj el pli 30 aŭ 40 junuloj, pli ol 300. Kaj la kurso estas fermita en la universitato de fremdlingvo. Kaj ĝis nun ĝi ankoraŭ ĉiujare estas kurso tie. Kaj en 2012 samtempe kun Ugo, antaŭe Vilnio invitis nur organizi Ugon, kaj laŭplane Ugo devintus okazi en Japanio. Sed duono jaro pasis kaj Japanio anoncis, ke ili ne povis organizi ĝin kaj ili redonas okazon al Tejo. Kaj Tejo devas serĉi alian solvon. Kaj tiam estas kelkaj landoj, ekzemple Vilnio kaj Ĉinio, volas kandidati ĝin. Sed la sistemo de Vilnio kaj Ĉinio estas tiom simila, ke ni estas organizo, sed ni ne rajtas fari ĉion, kion ni volas. Ni super ni estas alia organizo, estas ŝtata organizo, kiu kontrolas nin. Do
se vietnami se ni volas organizi ekzemple jogo ni devas havi la detalan planon ni devas tradoni al vietnama esperanto asocio kaj de vietnama esperanto asocio ili donas al tiu organizo kiu nomiĝas la unio vietnama unio de amikecaj organizoj tio otro lachu tio estas bona kun tiu celo kaj tio ne estas io malbona kontraŭ la disponiĝo de la lando aŭ ili kontrolas kio okazis en la programo kutumo kaj post tiam ili aprobi por tio ni povas kandidatiĝi kaj kutumo do estas tiom banalaj aferoj se ni devas sekvi ĝin kaj en tiu tempo Ĉinio ne sufiĉas por Ĉinio peti tiuj aferoj, sed en Vjetnamio ni havas la avantaĝo estas ke la ŝtato jam subtenas por organizi UGO-n, do ili ankaŭ tiu scias pri Esperanto kaj subtenas por UGO-n, kaj dum tiu tempo ni havas 6 monatojn por prepari kaj organizi la internacian kongreson kaj mi estis ĉefa organizinto. Tamen tiam mi tute ne scias kio estas jogo, neniam mi partoprenis al jogo. Kaj mi devas pensi, kio okazas dum 7 tagoj programo kiel kongresejo, kaj estas alia afero, ke mi devas helpi homoj havi vizon al Vjetnamio. Estas tio estas plej komplika afero. Estas homoj, kiuj venas al Vjetnamio kaj ili ricevas vizon ĉe flughaveno. Kaj ankaŭ estas risko ke ili devas reveni ĉar iu ne akceptas ilin veni, do estas tiom komplika, sed mi sukcesis. Mi montros al vi kelkaj fotoj, do estas junuloj, kelkaj tio estas agado ili estis dum UGO 2012 kun brazilaj esperantistoj kaj tio mi nomas lin kiel mia avo, ĉar li partoprenis al jogo UGO kaj IJOGO, kaj estas plej maljuna homo. Kaj mi diris, ke IJOGO estas kvankam estas internacia Esperanto-aranĝo, sed nun maljuna homo ankaŭ povas partopreni, ĉar nia juneco ne dependas de nia aĝo, sed dependas de nia koro. Kaj nun kelkaj fotoj estas pli ol 16 homoj el 26 landoj venis kaj nia bankedo kaj organizantoj eble estas ĉio do.